pinauli. Marmula na din kan. Tuamu par gol perkuci nami. Baik kamu mga godang mulai-mulai. Debata sialas ni roha nami tarlumomi di pesta di bagas sasadarion dina pinauja ni debata huria hakai daerah 10 Kepri nomor umur sia tahun las roha nami saluhna lapa betul las ni roha nami naik sobaun nami ma Jehovah debata di bagas Yesus Kristus dohto di barbadia alani baik kamu ma para musik nami godang soba-sobaya. Alani bargor cinami naing mangaliak mahami asa baik kamu mah godang lihat-lihatin. Nah, jadi ibarau jodoh lurusan di kursi di bakosok lurusan dah di bakosok narikot di area jauh ni debata marhide hakai daerah 10 Keprion. Alanya yang masih lupa kami. Arguar perkuci nami. Baik kamu mah godang marolobolob todeke. Baik, namang baik.
pamuna parmusi nami godang asahatan laos padung tu sitio tioi. Dog say para turunon makarade ma Hakai Resort. Hakai Resort.